Wëllkomme bei WASD! Haut si mir am Games Reservoir am Centre Neuberg an hannert eis steet de Xavier, dee mir haut interviewen, sou e bëssi ëm d'Spillwelt. Oder Fedi, wat wolls du genau Jo, mir haut ech gär maachen? stellen einfach mol puer Froen, wat esou 2012 lass war, wat 2013 wäert lass sinn an wéi de Marché hei zu Lëtzebuerg ausgesäit mat de Spiller, wat geet, wat net geet, etc. A dann fänke mer einfach mol un. Also esou en Wunschlos glücklich Paket hei am Ja, Games Reservoir. genau. Gutt, ech denken dann, ech gi mol, kucke mer hei alles e bëssen un an du stells Froen, he? Genau. Bis Okay. dann. Ass jo scho bëssen eriwwer, mee wat waren dann d'Highlights d'lescht Joer hei? Ma déi Spiller déi mer am beschte verkaaft hunn, dat war natierlech de Call of Duty Black Ops 2 a soss Assassin's Creed 3 war nach relativ gutt, Borderlands 2, Darksiders. An däin perséinleche Favorit, wat war dat? Walking Dead Venture. Venture um iPad oder? Nee op der nee op der Xbox. Der Xbox. Ech hu mer se erofgelueden. Ok. Déi 5 Stéck. Jo. An wat erwaart ons dann 2013 esou? Ma ma mat bësse Chance gesi mer jo déi nei Konsol-Generatioun ukommen. Hoffe mer jo mol. Ma ja genau. Ma dat gesi mer dann nach. A vu Spiller? GTA 5 natierlech. Ja. Wat hu mer nach Guddes? Ass jo de Zelda fir 3DS ugekënnegt ginn. Den Nofolger vum Link to the Past vum Super Nintendo. Ja. Dee gëtt bestëmmt och ganz gutt. An iergend e Geheimtipp? Dark Souls 2. Spills de gären? Ja, ganz gär, ja. Also den een, dat ass mäin absolut Lieblingsspill vun dëser Generatioun. Extrem schwéier, packs de dat? Ass momenterweis war et wierklech gutt frustrant, mä wann s de awer bis dra bass, da kanns de d'Manett awer net méi aus dem Grapp leeën, Ok. muss ech soen. Wat spillen d'Lëtzebuerger esou hei am Land am léifsten? Léifster Shooter, méi RPG? Ah, wierklech Shooter. Shooter. Shooter, ja. Mir hunn eng Shooter. Ja, mol wierklech eng Generatioun hei. Ja, ganz richteg. Du hues elo grad déi nei Konsolen ugeschwat. Wat erwaarts de der vun der neier Generatioun? Ma grafesch ginn se natierlech besser. Se wäerten dann op engem Niveau si vun engem High-End-PC vun haut, géif ech soen, plus ou moins. D'Playstation 4 Presentatioun, wéi huet der déi gefall? Ech hunn se ganz live gekuckt um Internet iwwer Streaming. Bah, et war vill Blabla, muss ech éierlech soen. D'Konsol selwer huet ee jo och mol net selwer gesinn, just d'Manett, du hues jo am Fong just esou Tech-Demoe gesinn an gesäit zwar alles gutt aus, mä wësse mer am Fong och nach net esou vill méi. Dir verkaaft jo Occasiounen, hoffe mer jo mol net, dass se dat maachen, dass se d'Occasioune spären. D'Playstation seet jo mol nee. Ja, Sony sot glécklecherweis nee, ganz genau. Bei der Xbox wësse mer et nach net, dat muss mer dann nach ofwaarden. Och eng Konsol déi erauskomm ass, ass Wii U. Ass dat hei gutt gelaf am Land oder? Jo, also mer hate sou, a mer haten net vill Reservatiounen fir eng nei Konsol. Bei der Vita mengen ech hate mer awer plus ou moins dat Duebelt. Bon, déi hu mer zwar och just am Ufank verkaaft, mä d'Wii U, nee, net wierklech. Also elo zwar mam neie Pak, mam Monster Hunter 3 Ultimate, hu mer se awer nach zimlech gutt Also verkaaft. et gi méi Jonker déi drop uspriechen, wéi elo Leit, soe mer elo an eisem Alter. Jo, genau. Ok. Also ech hu mer perséinlech och nach keng kaaft. An wéi gesäit et mat den MMOen hei am Land aus? Gëtt dat vill gespillt? Ween gëtt am meeschte gespillt? Ma nach ëmmer World of Warcraft natierlech. Bon, ech muss soen, also mer verkafen et guer net méi esou gutt wéi am Ufank. Och déi lescht Extensioun déi erauskomm ass, déi hu mer, also et ass nach ëmmer gutt fir e PC-Spill sinn d'Vente wierklech gutt, mä et ass awer net méi esou wéi et war. An Guild Wars 2, war dat hei, ass dat hei gutt ugelaf? Dat ass ganz gutt och gelaf, ja. Spills du perséinlech selwer eent? Nee, am Fong net, nee. Also ech hat World of Warcraft bëssen ugefaangen, mee ech hu puer Kollegen déi e bëssen ze vill dragefall sinn, do hunn ech dat bësse si gelooss. Ok, gutt, ech soe Merci fir déi puer Froen Ah, an merci och. mir gesinn ons demnächst erëm an allez, Äddi, ciao. Ciao.